Kardom, aphrangsi neli men Rajen Rongpi, neli Doldoli Havar Amei akongchunbang. Lasi non kevangji KKCA mate Karbi Kurusar Chingrum Amei ningkan 5 kechok birth anniversary ketalon pon along nelitum Havar Amei mate Doldoli Karbi Kurusar Chingrum Amei Havar Amei ahin pen halaso arni kachetongdunji aphansi kadokave aphan ta choningri ponlo. Kardom. Doldoli KKCA Havar Amei ahin pen aphrangsi nanglitum a-channel aphan nangropar-piklo. Athe pi apot pulo tangte laso apor nanglitum nangchipidun thek apot. Lasi pini nelitum Doldoli KKCA Havar Amei ahin pen bangso pherangke amei kangni pon nangkok athe lapu henlo. Non kevangji Chiti niphai 16 arni Karbi Kurusar Chingrum Amei mate KKCA TDP Amei ahin pen ningkan 5 birth anniversary ketalon ponji adim arni hot pon tanglo. Lasi adim kepathik pon lake Dillai Dikrong ahavar alongsi pathik pon tanglo. Lapen arni lake Chiti niphai 16, 2023 arni. Lasi nelitum pini labangso nanglitum Public TV Karbi Anglong a-channel ahin pen kadokave Karbi Anglong East West Karbi lapen Karbi Honghari adhorom kachinghon parpik a-Karbi hisar phusar pen chenglok, riso ejang kethek kere lapen kebi kethe kadokave aphan ta halabangso arni kachetongdunpetji aphansi nanglitum a-channel ahin pen neli choningri pon-iklo. Lasi halaso amei mate halaso arni ilitum apindeng sumpot, ilitum pinsomar seta Seleng Choi Hongthor chingthang ponsi halaso amei alon chipidun lonang. So-arlo atum seta methang Karbi apindeng sumpot nangchingthang ra halaso amei arni mesen pen ilitum ardi pidun lonang. Lasi pini nelitum Doldoli KKCA Havar Amei ahin pen nelitum bangso channel pen choningri parlo. Lasi arji chepading-oji pu abangke avelo. Halaso non kevangji tarik 16 Chiti achiklo Dikrong lapen Dillai halaso ahavar along nelitum Doldoli Havar Amei ahin pen sitame nangchetongdunpo. Lapen nanglitum Karbi Honghari adhorom kachinghon parpik a-Karbi kedo-an seta bangso amei arni nangchetongdun pen mei ardi dojot pen ilitum pachundunpo pusi neli Public TV Karbi Anglong a-channel ahin pen nangchoningri ponlo. Kardom.